Chyitdap é Wunpong amyu zo wuì banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó sháng gaq. Zaiwa boqzang hkén hap mai lom bang yu lé o. Laiza TV mai Zaiwa boqzang hkén hap lé bathoq myinyi napsun 8 kying mai 8 kying rakhyam je, myinhtang dum 6 kying mai 6 kying rakhyam je shit kyo byi nyi zo nghut lé. Hkû-nyí lé agòn hpyo má Walu dang pé lé Lahpai Zaw Tu mai shui u luî sará myhí htumlut bantang mhoq shit tô é Zaiwa laika mhoq bun ralhum eq Zaiwa hkun ngui gohkyang pé lé shit kyo e ló berá nghut lé. Ngò Lahpai Zaw San nghut lé. Ahkuî hkying mai Walu dang pé lé shit kyo ló berá nghut lé. Ahkuî wó kyo yu râ Walu dang pé gi Myen gye gumshan dap mai mingbyu wuì yhûm pé má Wang Jek Wun é ludang, Hkairem jong lé June lhot san mai hpong mhoq e ló râ ludang eq Alin Bum Ahtoq Sang jong má jongzo hkap yu hi nyi bê ludang pé lé shit kyo ló berá nghut lé. Myen gye gumshan dap é Zhí Gyiro Lashu Jowò awui yam má mingbyu wuì yhûm hkang kâm é su Wang Jek Wun é hkyô mingbyu wuì shit kyo ló mai wó sé yu râ. Ahkuî lé su mingbyu wuì yhûm kâm é su Wang Jek Wun é má wang hkum ahpong byi é mingbyu ra-am lé KIA sot tui mù mû zuî bang nghut lé ga luî hkum zoq bat hpong mù Wang Jek kyuq zo é hkyô pé kut lé ga mingbyu wuì taî é nghut lé. Mingbyu wuì yhûm má mying jahpan jep lé ga luî byu a nyi é yhûm pé má lang wang mù hkum zoq pé bat hpong luî kâm é su kup pyam tô é hkyô lang wó sé yu râ. Lashu Jowò hkaû Zhí Gyiro laknak chung é hpung pé mingbyu wuì lé chyup shuî é hkyô sat pyam é hkyô pé anum kut nyi é yam mai mingbyu wuì má shî num é hkyô a joq gyuqsang majá luî nyi chá é hkyô mingbyu wuì taî kyo lé Lusok mai Jayang Shalom shit kyo tô é nghut lé. Wunpong Byinnye Shanglot Asuya Hkairem akâm dap mai hpong mhoq nyi é Alin Bum Hkairem jong é 2023-2024 zan hpaji ludoq lé June lhot san mai hpong mhoq e ló râ hkyô wó sé yu râ. Jong doq nau é jongzo pé gi shî hkyap ahtang gyo é za shit kyo ló râ eq Alin Bum Hkairem jong shut May 30 nyí ahtang gyo za je zup râ hkyô shit kyo tô é nghut lé. Shí jong má Apun Awang Hkairem jong, Ahtoq Sang Hkairem jong eq Hkairem daksu hpaji pé lé ge mhoq hkam yu luî ahkuî uq ge mhoq hkam yu é gi Apun Awang eq Ahtoq Sang Hkairem jong madá nghut é hkyô wó sé yu râ. Mhoq hkam yu nau bang gi Hkairem hpaji lé myit ló mù hpaji sang 10 ong tô bê asak 12 zan eq 35 zan gyiro má gungdu wangzan nyhá zo shuq é 20 yuq lé hkap yu e ló râ hkyô wó sé yu râ. Jeyang eq Hpunlum Yang gye yen dabang gyiro má hpong mhoq nyi Alin Bum gye yen Ahtoq Sang jong má 2023-2024 zan hpaji ludoq é mazu jongzo pé lé May 23 nyí mai hkap yu hi nyi bê nghut lé. May 23 eq May 25 nyí gyiro bódá nyi râ jongzo pé lé hkap yu râ nghut mù jongzo sau pé lé May 25 nyí mai May 30 nyí gyiro hkap yu râ hkyô eq jongzo sik pé lé May 25 nyí mai June 25 nyí jé shoq hkap yu râ nghut é hkyô jong mai shit kyo tô é nghut lé. Bódá nyi râ jongzo pé gi rayuq lé Myen ngun kyas 50000, yup jowò, jong uniform í zum, etap ralhum, myi tsang bo é zang jaiq, library é matu laiká buk ralhum eq sham gobya pé bo lé chá râ hkyô wó sé yu râ. Alin Bum Ahtoq Sang jong má azan eq azan jongzo myoq jat ló é yam mai laî ló bê hpaji ludoq mai sang gau tsang eq asê tsang lé Alin Bum jong má laksan mhoq luî gyiro sang jong lé Dumbum má jong gam dong hpong mhoq é hkyô wó sé yu râ. Laî ló bê zan lé hpaji ludoq má Alin Bum Ahtoq Sang jong má sang asê jongzo kyop 700 yuq chyan má 300 yuq chyan ong htoq mù Wunpong Bingdan hkaû má sang asê sanpoi lé top 10 hkyuq nyit shit lang wó hkam yu é hkyô wó sé yu râ. Walu dang pé lé ban gyo yu é htang sará myhí htumlut bantang mhoq shit tô é Zaiwa laika mhoq bun ralhum lé chôm mhoq yu sháng. Banshoq bang ngui ngón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí sará myhí mai jongzo pé lé Zaiwa laika mhoq byi ló râ nghut lé. Hkû-nyí gi mhoq bun ralhum lé chôm mhoq hkam yu sháng. Shí eq shí sû lé mhoq byi râ nghut lé. Sará myhí mahkôn ralhum lé shî mhoq byi râ nghut lé. Banshoq bang mahkon é rago sé bê nghut mù, sará myhí alhô ralhum lé tûn shit râ. Gai, shí alhô má haî lé myang akô? Haî jung alhô nghut akô? Wú wú sháng. Lo lé myang wú akô luq? Lo gi hkâ má nyi é jung nghut râ? Lo lé myang jáng a gyuq kó luq? Lo gi haî kut é jung nghut râ? Laiká má kâ tô é lé sará myhí nghap kyo râ. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yosô é zau nghut lhê. Yhang lé myang jáng ó le gyuq lhê. Radá dum nghap kyo râ, rago cháng wú sháng. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yosô é zau nghut lhê. Yhang lé myang jáng ó le gyuq lhê. Laiká má hkâsu ga kâ tô akô? Lo gi yoso má nyi é gau nyhó nghut lhê. Yosô é zau le nghut lhê. Yhang lé myang jáng le ó le gyuq é hkyô kâ tô râ. Nungmoq gi lo lé a gyu luq? Lo lé gi haî mù gyuq chaq lhê gâ? Jongzô pé banshoq chôm wú sháng. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo, lo, la, la, lo. Lo gi yoso má nyi lhê. Shí sû ga htê wang la nghut lhê. Shî gi htê htoq o nghut lhê. Gai, jongzô pé rago gyo mù châng nghap râ lhê. Lo, o, o, lo, lo, o, o, lo, lo, o, o, lo. Banshoq sé bê nghut jáng, sará myhí htaû é sû lé châng nghap râ lhê. Gai, sará myhí pé banshoq bang rago châng wú râ. Pung é laiká yhângnu lé myihkyeng eq hkyek shîn aq. Gai, shî laiká sadek hkaû má lé wú sháng. Pung é haî eq haî bo râ? Sará myhí mai lé hkyet shik râ, chyan é lé ga ó le ó yhang dum hkyek yu sháng. Laq, laq. Pung beq lhi. Shí sû lé shî su hkyek lhê. Pung é gotû lé le ahkuî lhê su zo dum hkyek yu sháng. Jongzô pé laiká chôm kâ mhoq sháng. Laq kô é lé shî su kut kâ lhê. Laq tiq é lé shî su kut kâ lhê. O kô é lé shí dông kâ lhê. O tiq é lé shí dông kâ lhê. Lo gâ é lé shî su kut kâ lhê. Yhumsing é laiká buk má kâ yù sháng. Shí sû lé lhê nghû nghap lhê. Lhê, lhê. Laiká sadek hkaû má bo é laiká pé lé htê ahtoq é zo ó le ó baú nghap wú sháng. Gai, banshoq bang sará myhí eq rahá chôm nghap sháng. Lo, lo, lhê. Lo, lo, lhê. Radá dum nghap sháng. Lo, lo, lhê. Lo, lo, lhê. Hkû-nyí mhoq râ gú gi shí gú nghut bê nghut kôlhang, ahkáng mhoq laî ló é sû lé sará myhí eq rahá jongzô pé dum chôm nghap wú sháng. Wó nghap bang lé châng nghap râ. A wó nghap shê bang lé rago châng wú râ. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yosô é zau nghut lhê. Yhang lé myang jáng ó le gyuq lhê. Radá dum nghap kyo râ, rago châng wú sháng. Lo gi yò so má nyi lhê. Lo gi yò sô é zau nghut lhê. Yhang lé myàng jáng ó le gyuq lhê. Ahkuî ga hkû-nap mhoq byî é mahkôn lé chôm hkôn mù luî hkû-nyí lhê é mhoq bun ralhum lé tô nô to sháng. Zaiwa laiká lé ban chôm mhoq yu é htâng gi, Zaiwa hkun ngui pé lé dum chôm kyo wú sháng i. Nghut lé o. shuî ôn tô, nga-nhúng Wunpong zai zo lé pyat xau wó shuî lai tô bô, yhum hkang yhum mó má muzui chyitser jak lé lhum bô byù. Jé myang góng mai ló tô byù wú kat jáng ngò, shing shing za hpung chuî wang ban ro, sang hkung mau jé wú jé choi ló ro, au zo buinung wui jé ngón buinyì jé ló bô. Nyi ngón, yam ngón, zui zo zui shu mung byù wui, ngui ngón na pyat suk jé ló bô. Gwang hkang mó, ba hkang mó, gung chan tang na shuî ôn tô, nga-nhúng Wunpong zai zo lé pyat xau wó shuî lai tô bô, yhum hkang yhum mó má muzui chyitser jak lé lhum bô byù. Jé myang góng mai ló tô byù wú kat jáng ngò, shing shing za hpung chuî wang ban ro, sang hkung mau jé wú jé choi ló ro, au zo buinung wui jé ngón buinyì jé ló bô. Shingra mai nyi gyo lo e. Wunpawng mingdan htaw akaw sa hkung mau tum, Wunpawng zo wui le myo nyi. Myit hui mu shita jita, ming myo shaw myo le aka, nga mo e jaw wo. Sa hkung mau tum hkaw ma san dai shan bu ga, je wu bang gi myit ma nyi ngon byu ra. Wunpawng myu wui le myo nyi, makam ma mungdang wo, buga gaw gin jaw le ngo, nga mo e buga. Mang shi hkyaw ting za daw lo, pui wang shu la ge, si shan bum e te hpang ba nyi joi nyi. San dai shan wa e garo, myit leng hkyaw e mo daw hkyaw, pui htaw kyam shun mang shi ba tu baw nyi. Mut mau pe e garo, tu hkung bum mai u ga le, mang shi lang mang deng lang me le myang ra. Oh, san dai shan ma le kun mu ke, ban shaw le lam de yu le o. Wunpawng myu zo wui nyi dam jaw wo, ratam sa gi je le u ge. Oh, san dai shan ma lam de ra yo, ban shaw le lam bang yu ra o. Buga pe le myo nyi pe, Garai e jeju ngut le. Kawng rum, kawng byen, yin kyam, ngang gan, warong pe ga lui jat lo. Nyi joi bum yang pe ling hum e, ran nau sho Wunpawng shingra jaw wo. Joi ding le, nyi ngon le, nga mo e san dai shan buga. Oh, san dai shan ma le kun mu ke, ban shaw le lam de yu le o. Wunpawng myu zo wui nyi dam jaw wo, ratam sa gi je le u ge. Oh, san dai shan ma lam de ra yo, ban shaw le lam bang yu ra o. Buga pe le myo nyi pe, Garai e jeju ngut le. Kawng rum, kawng byen, yin kyam mang gang, warong pe ga lui jat lo. Nyi joi bum yang pe ling hum e, ran nau sho Wunpawng shingra jaw wo. Joi ding le, nyi ngon le, nga mo e san dai shan buga. Joi ding le, nyi ngon le, nga mo e san dai shan buga. Vietnam e ato mi kümang wi nkang wi, banshoq bang ngga shang, anu au e chyitdap shang byo. Nga wa i hpe shup nau ngo se, nga nung nya nye nye nau ngo se. Nung i tsang zo shang ge dap ko wa ma ne, up ang gyu wun ne shu. Hi hpe küngo myo ma bun dik le. Gumau ma nyi do e nga nu oi. Ngo nung zo bung lang lang mut ge lang. Gumau ma nga nu le bun dik da. Nga nu oi. Mi bun ga jang ngau pi yui tok lo. Nga nu e nut yok zang ye zo sui ngo. Nga nu e sui jup nau shu su ngo. Nga nu e bun dik ga. Nga nu oi. Ngo le bun jang ngau pi yui ge lang. Nga gu le wu lui myo hpong san gun na. Nga gu le wu lui myo hpong san gun na. Chyitdap e Wunpong amyu zo wi e, Laiza TV mai Zaiwa boqsang hen hap le, bat htoq 4 nyi napsun tum 8 kying mai 8 kying 1 hkyam je, myinhtang tum 6 kying mai 6 kying 1 hkyam je shit kyo byi nyi zo ngut le. Laiza TV le wum o byi nyi chyitdap e Wunpong amyu zo wi banshoq bang, no hpyo ana ahkya mai wo lut lui ngui ngon wangzan nyi ko shang gaq o.